comment pourrais-je me détacher de ce que je n'ai pas encore vécu? Comme c'est doux et évident, presque enfantin, de se laisser prendre par la main, par cet amour divin. S'immerger dans la danse de l'instant, s'étonner du présent, se réjouir du quotidien ordinaire qui révèle le mystère extraordinaire. Du fond sans fond émerge une profonde gratitude pour aucune autre raison que la joie à laquelle invite cette plénitude. Sentiment d'unité, amour toujours donné, partagé et multiplié, sans cesse renouvelé. Combien de fois suis-je passé à côté de toi? Combien de fois ai-je attendu ta venue? Combien de fois t'ai-je appelé désespérément? Quelle folie que celle de s'évertuer à cogner à ta porte. Nulle porte, nulle absence, nul désert ni même pèlerin, juste un ouvert, ici, embrasement, accueil, maintenant. Tout est offert, ultime cadeau, vie. Je suis, cela est, avant toute forme, au-delà de toute sensation, immuable, innommable, j'infuse, distille amour, pénétrant, insondable, au plus intime de l'intime, d'une caresse, je me révèle. Espace infini, rien au centre, irradie sans fin. Tout s'absorbe maintenant en ce trou noir, sanibroyeur. Rien n'a jamais vraiment bougé. De cet espace de lumière, tu as pris forme pour répandre autour de toi amour et abondance. Tu as nourri nos cœurs de cette joie qui à jamais demeure. Tu as quitté cette forme, mais je te retrouve dans les rochers, au plus profond de la forêt et dans ce koala qui somnole au sommet de cet arbre. Tu es partout. Mon regard se pose, et toujours vivant dans la multitude des formes. Tu continues à vivre en dehors du carcan du corps, libre comme le vent qui se lève dans ce désert sans fin. Ta présence est partout où je suis, même dans ces terres lointaines où parfois je me perds. Tu me cherches ou je te cherche, je pleure de te sentir parfois, sans pouvoir me dissoudre en toi. Grains de poussière volent au vent, se dépose au sol, fin des tempêtes, tout est clair. Bébé balbutie l'innocence, homme d'affaires fatigué,
annonce la statique accalmie. Pomme mûre sur la branche, chute malgré elle, ne se soucie guère de qui la mangera. Vide abyssal des océans, accueille en son eau planctons et marées. Dans vos yeux, comme un miroir, se reflètent mes diverses facettes, clin d'œil de qui je suis me rappelle. Le cri des sirènes à la mer me perd dans la mer solitude. L'âme de fond me rejette, ici même où j'étais. Vibration dans l'infini. Le brimborion touche au cœur. Réjouissance. Rempli par mon absence, regard ébloui par la vie, immobile. Gonflé d'humilité, l'impuissance est au centre, fragilité merveilleuse. Éternel, baigne, inonde, féconde, l'instant, l'ici, le jour, la nuit, éclaire nos mondes illusoires, dans lesquels rêves et rêveurs se mêlent et s'entremêlent à l'infini. Joue de toi-même, danse, aime, fusionne, comme si c'était la première fois. Le parfum de chaque instant, le nirvana permanent, l'unique et seul un qui est tout. Le secret ouvert qui cache qui tu es, le tableau qui dévore toi et tout avec, le sublime ultime suprême, le cœur qui ne cesse de s'embrasser soi-même. Satchitananda. Voix off. Le film de ta vie. Attention. Scène 2,456,834 millions. On tourne. Cadreur, monteur, perchman, rêveur. La prise est bonne pour vous? Oui, rien à modifier, rien à changer. Excellent, on garde tout, c'est dans la boîte. Merci, monsieur dame. Attention, silence, on enchaîne une autre scène. Qui se rêve,
ce rêve présent s'il donne naissance à ce grand rêve qu'est l'univers et que l'on nomme la vie. Mais la vie, c'est quoi? C'est quoi? La vie n'est que danse, évidence de l'unique présence. Et tout prend naissance en toi qui jamais ne commence. C'est le jeu de la présence.